tsiku linanso labwino lomwe watikonzera Ambuye. Kamutu kandipweteka pang'ono koma ndilankhulabe. Lero kwambiri mafuna ndilankhule za achimwene anga amene ali pa mtunda apa. Tachilowa chaka china. Beautiful song. Akulu amenewa, he was so talented. Ndikunena kuti he was chifukwa chani. Panopa, you can agree with me. Zomweno ayamba kubweresa ndi zinthu zokuti pena pake kumatha kumaona kuti kodi zili bwinobwino. Chifukwa ake taona apa akulowa ma live. Koma pena umati ukamakhala kumayang'ana kodi live yawo afuna apereke uthenga oti chani. Utha kungoona kuti akubwera ndi uthenga wa ma person against Shepherd Bushiri. Zinthu zokuti mwina mwake tikazionetseze zinthu zoti sizingathandize. Kwa munthu amene akulingalira. Bushiri this, Bushiri that, for what? For what? Angagwira ntchito kwa Bushiri pazifukwa zina. Abushiri amayankhula zinthu zina, iwo aso akulankhula zinthu zina. Koma chachikulu nchonena kuti anasiyana. So kwa ine ngati munthu ndagwira ndi munthu ntchito kapena wandilemba wina ntchito, ndikugwira naye hand to hand, ndikuyenera kuvomereza kunena kuti pa nthawi imeneyo tinkadani kodi tinkamvana. Ngati tasiya kumvana sindingamabwere basi pa platform pano kumpanga bully munthu uja. Izo zimangoonetseratu kwa munthu kuti uwu ni mkwiyo. Munthu amene ali ndi mkwiyo sanganene zinthu zabwino kwa anzake. Moti china chilichonse chikunena apita nsambo, kwa munthu ngati ine ndimangochiona kuti ndi chamkwiyo. Ndi zabwino ngati wasiyana ndi munthu wina kapena kaya wachosedwa ntchito, kaya wasiya wekha pazifukwa zomwe wazionazo, umapita pambali kumakapitiriza ndi moyo wako osapanganso za kumene kuchako. Chifukwa nthawi imeneyo unkanyamuka iweyo upita kumeneko unalinso ndi mawu oyamikira zakuti kokoti za kumeneko, kumafalisa uthenga wabwino wakuti kokoti wakumeneko. Lero wasiya kaya wachosedwa ndikumabwera ma platform wa social media umene kuti amene uja zakuti amene uja this. China chake akulu wasichikuyenda. Andi akhalasa kumanena pa live yawo kuti anthu unati ndinatha chanchane kumaoneka ngati akutsutsa. Koma sindikuzola ndi mmalawi mmodzi yemwe amene anganene kuti apita nsambo zawo zikupita pasogolo. Palibe. Koma kwambiri chomwe ine ndabwera kuti ndilankhule apapa. Shepherd Bushiri akupangidwa pa interview anazala nkhapo za akulu awo. So amanena kuti no, iwo ajawo sikuti anali mu mpingo wanga koma ndinawalemba ntchito. Ndi ntchitoyo ikuonera kuti samayikwanisa. Paka naso ndithu panafika poti anali ndi maplani ena aupandu omwe ndithu akulu awo amatani kuti amapanga. Zimenezotu zangotuluka kwamba kutuluka mapost. Ndabwera pa ndikutusa video ifwa cha mapost amene atuluka. Ndithu post yawo yambana noti aye anapha prophet ajena ailini chachani okusafika uku. Kachiwiri pa interview ya Abushiri
anazalankhula apo ndikhulupirira kuti nkhani ya anthu amene amafalisa mauthenga abodza omanena kuti Bushiri anapha Grace Chinga, anapha Grace Chinga. So kwazatulukanso post yonena kuti mukunena kuti Grace Chinga simumuziyo. Nthawi imeneyo ankamwalira muja ankachoka ku nyumba kwa ndani. Zinthu ngati izizi ndi zinthu zovuta kwambiri. Grace Chinga anali ndi banja, anali ndi ana, tinati anali ndi ana wina yese amatani kuti amaziwa, andi imfa ya amayi awo imawapweteka kwambiri. So munthu wina wake azingonena zinthu zomaonesa ngati akuziwapo kanthu pa imfayo. Banja la Grace Chinga chitha kukhala chinthu chopweteka kwambiri, chitha kumakhala kuti chikuwakumbutsa anthu ajawo, ana aja, makolo aja, zinthu zina zake zosakhala bwino. Chifukwa cha munthu wina amene wangoganiza kunena kuti afuna apange bullying zake pogwiritsa ntchito zinthu zina zomwe zili zopsa kwambiri ngati imfa. Imfa chinthu chopweteka kwambiri. Ndiye munthu sungangobwera pano pakumana kuti auja anapha wakuti, auja anapha wakuti. Ndikuona ngati kuti akulu wa zinthu sakuzilenga chani, kuti sakuzilenga bwino. Ndanena kale, ngati dziko achinyamata, ngati dziko tiyeni tipangeni zinthu zomaona kuti tingatukule bwanji dziko lathu, dani kumabwera pa social media pano pa kumakhala kumanena miseche yopanda paji ya person. Fa zikulankhula akulu awawa kuti mukazionesese sizikatukule dziko pang'ono. Ndizayiwowa ndi Bushiri amene akuwane nawo, koma silumo wawo tithaonera kuti Bushiri moyo wawo ukuyenda. Koma mwina ngati pali kusintha tikuona kwandani kuti kwa achimweneyo, chifukwa zikuoneka kuti chochita chenicheni sanachipeze. Fa munthu amene ali ndi chochita chenicheni choti wachipeza, khaya anasiya ntchito kwa Shepherd Bushiri, ndiye apita kwina apeza ntchito ina yake yomwe ikuwathandiza mopitirira ngati yomwe ankagwira kwa Bushiri. Sibwenzi akutaya nthawi kumabwera pa malive ndi kumalankhula zinthu ngati zilizo kodi, zinthu ngati zimene, zinthu zokuti zithanso kuwatani kodi waononga okha. Chifukwa maposta amene atulutsidwa awo kuti mwina Bushiri atengere, apeza kuti mwina akulowanso m'mavuto. Tiyeni takalongosolani za imfa ya anthu amene mukuwapanga post kuti akuoneka kuti anapangidwa chipongwe ndi Shepherd Bushiri, fotokozani akalephera. Sindikukhulupirira anese ngati kuti mwina mwache iwowo anali mu mission iyo, nangasi akumanena kuti amagwira ntchito ndi Bushiri. Koma kuli malo oyenerera omwe ndithu umatha umakapereka umboni utafuna kutero, dhani kumabwera apapa zokuti zinthu zonse ziyapange affect mabanja a anthu amene anatisiya aja. Zikuoneka kuti ndi zinthu zopusa kwambiri. Zikuoneka kuti awawa chenicheni chomwe akuchita sakuchiziwa. Mwina ano nditha kupanga agree ino ndi kuyankha kumwana yankha ndani kodi Shepherd Bushiri kuti pali anthu ena aye ofuna ndithu kumarani kodi kumapempherera. Ndikumaona mu chimenechi mwakulu. Ndikabwera amene pajapo pa live yawo atenga bibida wawo akumwa, yani zooneka kuti akubalalika. Mwina samayembekezera. Zomwe ngoonetsera kuti ali kwa Shepherd Bushiri kunali ma benefit ambiri omwe amapeza. Pano pa abalalika alibe mtengo ogwira. Zomwe zikuonesa. Chifukwa akakhala mtengo ogwira